bai duna e parti di nos ta yam'e learning session dikon ta un parti ku ta hopi esenshal eigenlijk pa nos reunionnan edukashonal. Anto esaki ta nos promé reunion pa ku e aña edukativo binti binti, binti binti un. Ta p'esei tambe nos haña ku ta hopi importante pa nos kuminsá e aña aki ku un refreshment training anto kon pa prepará nos pa e aña binidero. E aña aki nos tin kosnan grandi pensá pa ku e klup aki, e presidente bisa ku e ke ta President Distinguished, ami komo su VPE tambe ta sekund'é pasobra ku esei nos ta bai. Pa e motibu ei nos ke. Hasi tur posibel pa nos ekselá den nos reunionnan, subi e kalidat di nos reunionnan i tambe prestashon di kada miembro, no esei so, pero tambe pa kada miembro individual por logra nan metanan personal. I tambe i asina logrando nan metanan personal, nos tambe ta logra nos metanan di club. Pa ku esaki, pa e aña aki mi a traha un planning, boso a haña den den e email, planning di reunion edukashonal. Dus esaki ta pa nos siguiente reunion di binti di ougùstus por kuminsá yena tarea for di awor aki, ya nos sa e pa e siguiente reunion kaba ken mas o ménos tin algun tarea. E siguiente punto di atenshon ku mi kier ta mi den e email tambe nos a repartí e splikashon di tareanan di reunion. Akinan mi a krea un map di kual tin tres mi kuma prent tres bia e tareanan di reunion anto plus tambe e meeting roles and responsibilities Pa ku esaki signifiká ku no ta tur reunion mi ta bai prek di nobo. E mapa di segun e reunion pa esnan ku tin mester, nos ta pas'é rònt pa nan por haña. Si nan no sa presis kiko nan tin ku bisa, anto na final di reunion mi kier hañ'é bèk pa nos por us'é, pasobra nos tin ku ta zuinig tambe ku imprimimentu di kosnan. Anto di mes den mails i digital nos ta purba pa ori tur reunionnan pa nos por mand'é, anto asina kada miembro por prepará nan mes. Tambe mi a repartí e formulario aki, esaki ta e Member Interest Survey. Awor aki mi no ta bai para splika tur kos, pero pa e miembronan ku tin pregunta tokante di esaki, por hasi mi, mi ta kere di Guillermo Fabiola, di Guillermo Cadaris, nos tin nos Division Director tambe ku a duna mi tambe un kopia kon pa yena e formulario aki. Esaki si mi ta pidi pa awe pa mi hende bek yena. Dikon esaki? Riba e formulario aki, di mes ku bosan tin besti bosan nòmber ku eseinan, pero splika tambe, duna nos tambe di konosé kiko ta e dos metanan ku bosan ke logra pa ku e aña aki. Anto, i ku esaki tambe nos tin bista tambe ora di kon nos por bai sigui plania tambe nos reunionnan futuro. Bon, pa nos por tene kuenta, anto ami tambe ora ku di tur e informashonnan ku mi a di e miembronan aki, ami ta bai traha mi spreadsheet, bisa tal miembro ta na unda, kiko e ke logra te na unda ke ke yega ku su proyektonan, anto kon nos ta plania pa e reunionnan binidero. Bon, i por ultimo. Mi ta spera ku pa e ku e aña aki nos tin un tremendo aña edukashonal di kual nos tur por bisa ku nos a sigui siña kosnan nobo anto kosnan tambe ku nos por praktiká tambe den bida diario. Mi ke introdusí mesora nos Competent Communicator Ignalda Lee ku e ta bai duna nos un training, un splikashon tokante di invokashon. Semper nos reunion ta kuminsá ku invokashon, anto tin bia nos no sa presis pakiko nos tin, pakiko ta e meta tras di invokashon, kon nos tin ku trese e invokashon dilanti, etsetera. Eri awe nos ta baña den kòrtiku, den korto, kon un invokashon lo mester ta hinká den otro. Nan ricibi cu un fuerte aplauso nos Competent Communicator Ignalda Lee. Bon nochi un bia mas na tur mi coleganan Toastmasters. Awe mi tarea ta di Toastmasters di invocacion. Invocacion ta un manera positivo pa cuminsa un reunion, no na Toastmasters so, pero en general. E ta un forma di kibra ijs, ora tur hende ta atencion, nan sa kico tin, nan sa ki nan ta spera, anto bo ta yega cu algo, bisa algo positivo cu ta pone hende nan sinti nan mas comodo. E intencion tras di e invocacion. ta pa enkurashá, fortifiká òf i inspirá kada miembro. Invokashon por ta algu spiritual, un dicho popular òf un ponensia ku ta duna kada miembro presente kuminda pa di pensamentu. E por ta un tono serio òf divertido. Den mayoria kaso, invokashon ta un antesala di e tópiko di e reunion mes ku ta bai sigui. Esei ta en korto loke mi por a haña ku un invokashon ta. Awe mi ke bisa bosnan, awe nos ta pará na un komienso di otro aña edukashonal di KC Toastmaster Club. Kon ta ku e ánimo? Bo a hinka den drive kaba? Kiko ta bo meta personal pa e aña aki? Bo no ta logra e soño ku bo tin pa e mes aña aki si bo no pone di bo parti. Bo por tin e siguransa tambe ku kada un miembro aki presente ta kla pa duna bo pa yuda bo den bo desaroyo desinteresadamente. Kon bo a visualisá bo club na yüni 2021? Pa logra e meta ku bo tin pa bo club, nos kada un tin e deber, e obligashon pa apliká pa un tarea pa kada reunion. E responsabilidat pa éksito di kada reunion ta rega serka nos mes. Kada un reunion edukashonal ta un eksperensia nobo i históriko. Wak pa bo no pèrdè ni unu. Danki. Tremendo Competent Communicator Isnadia i komo sa añe? Nos tin un bista kla kon nos tin ku bai trese nos invokashonnan pa kuminsá nos reunionnan positivamente. Mi ta bai sigui mesora ku ora ku e di dos parti segun ku nos ta pasa den e nos reunionnan edukashonal. Nos tin e presidente, e presidente despues di e parti di invokashon eigenlijk ta bai ta hasi e parti di introdusí invitadonan etcetera, pero despues ta bin e parti tambe di kual ku e ta bai duna palabra na nos toastmaster di reunion. Anto pa ku esaki nos toastmaster Marianela ta bai splika nos kiko ta e tareanan di un toastmaster di reunion, anto kon e por hasi pa e por e toastmaster di reunion por hasi su tarea mas kreativo posibel. Ban risibi ku un fuerte aplauso Toastmaster Marianela. Danki VPE. Funshon di Toastmaster di reunion. E ròl prinsipal ta dirigí e reunion. Hasi e funshon di Toastmaster di reunion ta un gran oportunidat pa bo train konfiansa, kreatividat i liderazgo. Komo Toastmaster di reunion bo ta esun enkargá pa òrganisá e reunion, pone un tema pa e reunion, introdusí e oradónan i mantené e reunion fluyendo sin problema. E meta prinsipal ta pa bo ehersé e funshon komo si fuera ta un evento di bida real bo ta ehersiendo. Por ehèmpel, resepshon di un kasamentu, un seminario, un sekshon di training. Ora bo ehersé e reunion e funshon di Toastmaster di reunion, su benefisionan ta ku kada bes di nobo bo tin e chèns di praktiká. Por ehèmpel, si un amigu di bo pidi bo pa bo ta maestro di seremonia na su kasamentu, ta un bia bo tin e oportunidat ei. Desea bo hasié bon, bo hasié bon òf bo hasié malu, ya. Pero akinan na klup bo tin e chèns di hasié un bia, siña p'e dje, bolbe ripitié. Des kada un bia ku tin reunion bo por skohe pa bo ta toastmaster di reunion. I einan tiki tiki bo ta bai gana eksperensia den e funshon. Mi a parti algun bukito chikitu ku tin algun tep den dje, anto mi no a duna tur hende pasobra no tin pa tur hende, ma duna esnan ku mi ta kere mi ke mira ehersé e funshon, anto ku mi ta kere nan mester sa eigenlijk e tepsnan aki pa nan ehersé e funshon. E elementonan klave ora bo ta toastmaster di reunion. Manera mi a bisa, abo ta esun ku ta pone tema pa e reunion. Bo ta habri e reunion ku grasia i entusiasmo. Bo ta duna instrukshon apropiá na kada oradó. Esaki mi ke mendi, ora ku un persona ta bai presentá, bo tin ku introdusié. Anto pa bo ehersé e trabou mi ta bin bisa un djes aki kon esei ta bai. Mantené e reunion fluyendo sin problema. Esaki nan ta kosnan ku mi a bisa kaba den komienso. Awor, kon bo ta prepará pa e funshon aki? Promé kos, bo ta kontaktá bo koleganan miembro di klup i bo ta notifiká nan di e tema di reunion. Nos a kaba di tende awor serka nos, serka Aiwa, ku ta ku a indiká nos ta bon pa e tema sali trempan. Anto di tur hende sa dje tema, anto di bo ta hasi kondusí bo reunion tambe riba e tema ei. Serka nos, nos tin groep app ku bo por notifiká tur hende dje tema ku bo a skohe i bo por pidi VPE tambe pa pone riba programa. Bo ta pidi bo koleganan pa tene kuenta ku e tema den nan presentashon di nan tarea. Bo ta traha bo modelo di introdukshon, esaki ta hopi importante. Bo por varia bo modelo, pero ta bon pa bo introdusí e persona òf e oradó na un manera adekuado. Puntra e oradónan informashon personal en konekshon ku e tema di reunion. Despues di bo ta kombiná informashon personal di e miembro òf e oradó, anto bo ta inkluí den e tema di nan bo ta hasi bo presentashon. Pidi VPE pa e programa di reunion i chèk ku ken tin tarea. Chèk e kantidat di tempu ku bo tin den kada sekshon. Keda al tanto di kambio di programa promé ku reunion kuminsá. Esei ta hopi importante pa bo hasi bo tarea profeshonalmente. Kon bo ta ehekutá e tarea? Bo ta habri reunion yamando danki na e presidente òf e presidente ta introdusí bo komo toastmaster di reunion. Introdusí e tema ku bo a skohe pa e reunion i elaborá riba dje for di un prinsipio. Bo por konta algu personal, un joke òf algu pa establesé estado di ánimo di e oudiensia i pa nan familiarisá ku e tema. Na kada sekshon bo ta introdusí e sekshon promé ku bo bai drenta den e sekshon pa bo oudiensia sa ku hey, nos ta bayendo un otro parti dje reloj. Introdusí e persona i su ròl i pidi oudiensia pa risibié ku un fuerte aplouso. Ta un di e tareanan, un di e partinan hopi importante, e aplouso. Bo ta introdusí e oradó segun bo modelo di introdukshon, duna título i info di e diskurso. I bo ta klousurá e reunion yamando oudiensia danki, bo ta duna algun palabra i bo ta pasa palabra bèk p'e presidente. I tambe tin algun tips ku mi a pone den e bukito, pero lamentablemente mi tempu a yega. Dus mi ke pidi esnan ku hopi bia tin e miedu di tuma e tarea aki pa repasá nan i tuma e kurashi, tuma e tarea, anto una bes bo hasié.